Ttṣawer akini i d-twalam, ara d-twalim daɣenni, ttṣawer n wass-akini n lexmis, 29 yennayer 2026, dagi di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Wen-id-nefk kan lḥala, d-twalim amek tella lḥala dagi Tizi Uzzu, akka tt-id-tettwalim dakini, srid dagi di temdint n Tizi Uzzu, akka tettwalim agu yeɣli-d ɣef temdint, niqal yella yeṭṭef-d kan lǧiha n la haute ville, taggara yeɣli-d ɣer d akessar, yewweḍ-d ɣer d akessar, akken qqaren, qrib ad d-yaweḍ ɣer centre ville. Neṭṭef-d une autre vidéo, kra n ttṣawer uqbel aya, waḥed n nefṣ n ssaɛa yakini, ata amek i d-tettbin temdint n Tizi Uzzu, ma tebɣam ad tt-id-twalim, bien sûr. Donc, ha-tt-a anta ttṣawer i d-neṭṭef ɣef lewhi 10, tura attan d 10 u 24 dqayeq, ɣef lewhi 10 i d-neṭṭef ttṣawer akini n temdint n Tizi Uzzu, akka tettwalim dakini, talemmast, lǧiha, donc, amek i s-qqaren, lǧameɛ, le jardin public, neɣ le square 1er novembre. Twalam, yekkat ugeffur, ɛla kulli ḥal, yebda ugeffur ɣef leǧwayeh n 7:30, yekkat, yugi ad yeḥbes, yettezzi, yeḥbes akka ciṭuḥ, yettuɣal-d, ma d abeḥri ulac, akka tettwalim dakini. Ayen nniḍen, d ibellirǧen, ibellirǧen, atna di yir lḥala, ur bnan ara akkagi, u muqlet wakini teḍra-yasen l'inondation deg uxxam-nsen, di lɛecc-nsen, inondé, ur zmiren ad kemmlen akkin-a. Ilaq ma yekkaw lḥal d wamek imahat ad izmiren ad ɛicen tamɛict normal. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akka di tṣebḥit-akini. Bien sûr, umbeɛd ad nefk un point de situation s yir tameddit ɣef ayen d-iḍerrun ladɣa deg iberdan n lwilaya n Tizi Uzzu, akk diɣenni deg idurar, u di temdinin diɣenni ttilin d iɣeblan ɛla ǧal n waman i d-iɣellin, abeḥri atan iɛedda, wid yewwi yewwi-ten, ma d wiyiḍ ur d-ɣlin ara yixxamen fell-asen, akka i yenna Ṭaher. Donc, voilà, d ayen kan ad wen-d-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet umbeɛd di tewriqin nniḍen ara d-nawi, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.